بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. O da Alla tiga wa munduna maxa, a na tiganden do kisiyen do neeman gomondi. O annabi ɲimme Muhammad bin Abdillah, a da kadunko, da kapallenmo, do soro benu ga tokki di batten ŋa, ti fisiron taxu a ma alqiyaman kota. Ken dangi en palle arajo Dambe, ka fo na ga kuni ti silamaxun kunden ŋa gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walla ɲagana ga nodo sawaba gemundini, o digan koni tondo ɲangi gollundi. O na bismillah, Usul al-Ahkam li Ibn Qasim, a taxen kamma, lenki sibitin kota, nan gemu Rabiul Akhir, o ga ti na da annabi ɲankaye xoxone, a segu sine 1444 sine. I be gani miladiya ŋa, ewa, décembre n xason 15, sine 2018. Ken biren ŋa lenki sefen ga hiben be kamma, ani sefen ga hibe kamma lenki, ani babul hayd, ken ga ni lada n xibaren ŋa, yaxarun ga lada be ŋa la, yo Allah subhanahu wa ta'ala da ken caha, Adam are ɲaxaren ci suwa kamma, ken biren ŋa, sefen na kamma, Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana noxondi, ويسألونك عن المحيض. ويسألونك عن المحيض. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Allah ti fare Muhammadu da sallallahu alaihi wasallam, yarnan tirindi ilisun ŋa. Yo, o nda simma Soninkan xannu ko. Darsu danginte ke Soninkan xannu ko soxi me maga dangin haqqin haqiqa. Masi kananti, ŋa tu Soninko ndi abada o Soninkan xannu ko nta bana. Yo, haqiqa, darsu danginte ke a xombo moxo siri. An tini xo keta, ewa, n ke hay xanne tana kono. Yo keta gelli, ke xa gamar ɲa digame tana. Almuhim, o ga na ti yan tirindini ladan ŋa, soro yogo na ti ilisu. Yani, yaxarun ga lada be ŋa la, hoyendi. Keta gana i be gama hami, o na ri, wa masala ɲa kama moxo tana. Daga nda simma i be spa ke ken pamunu. Killen bo telengonte ŋa ni hibe, o kuni xa ɲaga ko ɲo masala ŋa te xa ɲaga xanne ɲi. Yo i be gana ŋa ma hibe hamu, keta ŋa na tirinde ŋa hara ga min siti ke kamma, tanda simma soro ŋa kiteni ga, hatan pance kinna ga ino ŋa. Ken biren ŋa, Allah ti annabi dangani, soron pay yarnan tirindi, ladan xibare, yaxarun ga lada be ŋa la. Gelli ga na ran tirindi, an ni jaabi nanti, a ti, qul, an na ti dangani, huwa, an da lada ke ŋa ri de. Adhan, hoye ɲeni, sobe ɲeni. Man na ti ɲexu ho ɲeni. Lada ke ni sobe ɲeyi. Fa'tazilu nisa. Yaxarun ga na ro ladan di haqatin be, a xa n cure bakka yaxarun ŋa fil mahid, ni toxo lada ke haqatin. Wala taqrabuhun. Xa maxa tinto yaxaru ku ti saqalle maxuy abada hatta yathurn. Mi ga na sino biran be. Yani, i ladan dange, poren kutiyen palle bakiya, i ga yanqi, ken biren ŋa a gemma ga dangana xa n tinti, a xa n coxa na saqalle maxo ndabar di batten ŋa keta. Xa ga na hari ladan ga na kuti a ma yanqi, ladan kuti a ma yanqi hala, an ta gemme saqalle maxo ndanga ga do me naxa. Ken biren ŋa ladan poren na kuti, i na seno ken ga ni yanqi, ŋa na janaba yanqi xo ga da ko, a ga da ŋa darsu dangin tondi moxo be. Ken biren ŋa saqalle maxo na daga. A ga na yi, a ga na noxo yi ladan, yaxarin da ladan ŋari, ladan poren kuti, xa ma ji kita ga senono, a na tammami, xo ga da ga da ŋa darsu dangin to ku da moxo be. Tamma ga tammami tanni a ɲi me ke biren ŋa kina wasa xa da batten ŋa keta. A ti, fa idha tatahharn, gelli yaxaru ku ga na seno biran be, i ga yanqi janaba ŋa, ladan cababu da ŋa ni, mi ga ji ga ma kite ga tammami, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. A ga li katte yaxaru ku, Allah ga da ga ɲamari teŋe be, yani, na saqalle maxun ŋa, a ga li di baɲe ŋa katte yaxarun ŋa kundun. Ke kundu, a yani aslin ŋa, ladan xibaren. A warna ko hadisi lagare gwa makane ba lenki darsu ke noxondi. Kebe be ga koyini nanti, Yahudiyanu ɲa, yaxare ga na ro ladan di, i da nta yigene dome, i da nta rono konpe di dome, i da nta hoho dabarini dome. Ken ga ɲa biran be, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a da bangandi dangani nanti ayi, Allah ga da kebe ko, ken ɲa ta, An da i ladandi hakatin be, xa maxa saxalle maxu dabari. Ken biren ŋa a ti dangani, xa da ho su dabari, اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Ho ga da xa saga xa na dabari, xa maxa saxalle maxu a dabari. Na yaxaren toxo ladandi, an da ra ho dabarini a ga ran caga, xa saxalle maxu ken bane an tag telle, a ga dangani. Ken biren ŋa ken ŋa ri ni kane. O na ri kati hadisu ŋa, وعن عائشة, hadis Alla ga baka Aisha yi, annabi yaqi sallallahu alaihi wasallam, أن أم حبيبة, nanti Ummu Habiba, ke Ummu Habiba, a kiina toxo ɲa ni Abdurrahman bun Auf. Abdurrahman bun Auf, a yaqe Ummu Habiba, a ke شكت إلى النبي صلى الله عليه وسلم الدم. A kitira koy katti annabiya, yani, a dagi moxon ko annabi dangani horen xibaren di, hore ke be n be a ga nta kutini bakkay. A ke a ga na ro ladandi, a to xadiya ta a nta bakka. Ken biren ŋa Alla silima ɲi kunu ŋa ganni a sahante ɲogo yaxarun kutu ŋa moxo a na ro ladandi a na bogu. Xa halle a ri ɲa keta an da ro ladandi a nta xa bakka. Ken biren ŋa Ummu Habiba, a daga ken ko annabi da. Annabi da mani jabay, a ti, امكثي قدر ما كنت تحبسك حيضتك. Ti Alla danga ɲi an kabana bita haqqe be n be de. An na ken me a ɲa sasa. Yani, jelli katti ke watte bican kita, ladanga ɲi bito karagi a ɲaana maxa, bito karagi ɲa. Ladanga ɲi koye a ɲaana, koye ɲa. Ladanga ɲi bito naxati a ɲaana, bito ku naxati ɲa. Alla danga ɲi haqqe bita haqqe ke be ɲaana de. A tan na ken me ɲa taxunu. Ken ga na dangita, ثم اغتسلي, an na yanqi, a ɲeme. An na yanqi, an na n callen dabari, an na n gallan batten kutten dabari, an da n kiina ra katini me. Ummu Habiba ri katti Alla faaren ŋa na tirindi, nanti, i de sasa i ga na ro ladandi n taxa bakka. A ti katti ke bican kita, an ga ɲi bita haqqe ke be ɲaana, ken pakke ɲa ta, ken pakke ga na kiɲe ta, an na yanqi, an na janaba yanqi, an na n callen dabari, ken biren ŋa ŋoxo yaxan kuttu moxo, an cenonten. Warni hatan pance yen kini, a xa ga ni ken xa ga ɲaana moxo be, inshallahu taala. Bari an ga na i sasa, Alla ladandi, an ta bakka. A da ɲi katti ken bican kita, an ga ɲi bita haqqe ke be ɲaana, an na ken bita haqqe me taxu, an ga na ken bita haqqe me taxu. A da ni ɲa kan moxo, an na yanqi, an na xura, salli haxati ga na kiɲa, an na salli, xa n calli jira gene a salli haxati su kane. Komi hadise ke, a warni hatan pance, wa babu ɲa noxondi, Alla du ɲan kama, babu ke la gara ŋa, wona a su kina ga, digande pen kina ga i no ŋa ni. Parce que hadisu kan ga ne ŋa tano, an ti ni a i na me soxi, na ɲi nta me soxi, hadise sundari, an hatan pance ya kinno hibe do bane, hatan pance ŋa nta bane. ولهما, ken biren ŋa wa Bukhari, a do Muslim di, عنها, nan bugu Aisha maxa. أن فاطمة بنت أبي حبيش. Nanti Fatimatu binta Abi Hubaysh. Ke Fatima, a kiina toxo ɲa ni Abdullah bun Jahsh. كانت تستحاض. Fatima ke a ɲi watten pure ɲa ɲa kitana. Watten pure ni maniya an da ro ladandi a dallana an ta bakka. فقال صلى الله عليه وسلم. Annabi ti Fatima dangani, إنما ذلك عرق. A ti ken ni ɲime ɲi a ga dan kita, وليس بحيض. Xa lada ken pure heti ken ŋa. I ga na ti ɲime ni kan moxo, yani hore ke bakka bugura tana, i go gubi, sere ŋa na gubi, an ga tu ɲime ɲi ni nuxunne ke di, an gubi, watte ŋa na, gubi ŋa te ŋa na sere be, an da kita ta hore na bugu. Xa ken biren ŋa ti ken ŋa bakka nuxunne ni moxo be. An yaxaren kane xa ga na haqu toxo, watte ga na yayi, a bakka ɲime ke di kundu ɲe, xa do ladanta me dangani kille. Ken ɲa na ti, إنما ذلك عرق. Faren ti ken ni ɲime ɲi, وليس بحيض, xa lada hore heti. فإذا أقبلت حيضتك. Alla danga na jonko yanga hakatin be, فدعي الصلاة, an na sallen toxono ŋa ni. فإذا ذهب قدرها, lada ke bita haqqe ŋa na dangi biran be, فاغسلي, an na ɲanqi janaba ŋa. Ay, فاغسلي عنك الدم, an na hore ɲanqi bakka du, yani an na janaba ɲanqi, وصلي, an na salli. Ke xa do hadis bane ke taqriban histoire bana ne ŋa, na koy nanti a na mani me taxunu, hore ŋa ne a ga dumine dayya, a na hayina ga ɲi bita haqqe be ɲa ganna na kemme ɲa tanni, ke bira na yanqi, a ni sallen dabari. ولأبي داود, hadise mugu Abi Dawud ga da riwaya kerti moxo tana di ga di nanti, فقال لها, ti annabi ti yaxare ke dangani ke ŋa ni Fatima yi, إن دم الحيض, annabi ti ladan pore, دم أسود, horo binne ɲi ni, يعرف, yaxarun ŋa tu hore mene be ga ni. Ke digame labere, o na hatan pance ŋen surtout muallimatunu benu ga do batten ŋa, i ga xara honne. إن دم الحيض, ladan pore, دم, hore ya ni, أسود, a binne ɲi ni, يعرف, yaxarun ŋa tu. I ga na ti يعرف, na fata lora ke kamma, ken ni ya nanti yaxarun ɲimme na tu. Xa limoxo tana da watini yu'rifu. Ŋa ti yero ti ra ɲa, yu'ra, ra, yu'rafu. Ken ŋure nanti yaxarun ŋa tu. Xo ga na ti yu'rifu, a wure nanti da, ladan porenni hore ya yi, a binne ɲeni yu'rifu, time ɲene. Amma ŋa na Arabun xanne na misa, yu'rifu, time ɲene. Xo ga na xara xo a ga ga kitabe ke moxo, wo ga ti yu'rafu, ken ŋure nanti yaxarun ɲimme na tu. Voilà. Sasa, digamu ku yilli suwarunu, a ɲa, o da ko nanti yu'rifu time ŋa yo, o ti yu'rafu yaxarun ɲimme na tu, sona na babu ke di yeri. Nona hana kam moxo, na koy nanti, yaxare be, ladan ŋa na ra ŋa, a ga n dallana, a ga n taxa dagana. Annabi da ŋa ra kille kam moxo, a ti katta n bicca ke watti mene kita, lada ke bicca duma ŋa, a ga ɲi moxo be ganni, bita haqqe be gani, an na ken bita haqqe ŋa. Ken bita haqqe ga ra dangi, an na mani ɲaana, an na dusenondi, an na yanqi, an na salli. Xa an ga na salli ni, xo ga ra ka ga ra babu xa sondi moxo be, sere be n be, watte ŋa yi tanji, a tanji nta kutini a ta lew. Ma ken ga he, ewa, dogunne ɲene, dogunne ken nta kutini a abada. Ma ken ga he hankanjen be ɲene abada. Ken bire ŋa a do ke kaman xasu ɲaana kiti baane yere, sere ga be lada ŋa nta kutini bakka ŋa abada. Différence be ga ken di halallata, ken ni i kota haqqe ke benu xaso ndaga ya ɲaana nan xaso kati ke watte bicca kitana ken ɲa. Xa do ku soro benu ga yi tanji ŋa yi dumine tiya ma, hankanjan be ŋa dumine tiya ma, dogunne ŋa dumine tiya, i bano no kam moxo. Salli haxati su ga na kiɲe, i salli jira gina i na salli. A xo ga da digame be ko ga da nan xaso, nanti yaxarin nuxunte, ma ken ga yaxaren kote jige be ga bakka yi, a ga tina danga ni perte blanche, ken bire ŋa, ken ga bakka sere be n be. Ken na salli jimboro ni o gem ken di. Xa ga na yaxarin nuxunte ɲa gani, ma ken ga hari yaxarin nuxunte ga hetanga, a ga nta sikkiya abada, a ga bakka, abada, a ga bakka. An ken xa salli haxati su, an na salli ɲa ragana. Salli haxati su, an ɲangen palle, sallen xiri, an na salli jilla ga keta, an cigi halle tappin kamma. Hari a ga jingana buganga, ma hore ɲa gana buganga, i be ladan ga dumi nan tolli salli tappi ɲa kamma, ken taxan toro, an daga na da batten. An ɲangen palle na salli jilla ga salli haxatin kiɲa halle, an ke watte ɲa ganga, hankanjan be ɲa ganga, hari an ga na hankanjan be nan toxo salli tappin kamma, keta an daga na dayya. An ɲangen palle na salli jilla ga salli haxatin kiɲa halle, har dogunne ŋa te ɲa ganga, har dogunne ŋa na bugu nan toxo salli tappin kamma, an daga na dayya. Ken bire ŋa jibe ga ba kan nuxunte ke moxo baane ne, an ɲangen palle na salli jilla ga halle nan cigi tappin kamma ke, har hotana nda bo an taxa toro a salli jira gena. Xa salli haxati su a sagene salli jike ya, parce que salli jimbo na hiɲe. Na si maxa ra hamiye kitadi. Ken bire ŋa annabi da koy nanti, a ga na yanga ke alhala di, wala toxo sagina di, an na mani ɲa, an na, ewa, an kota haqqu kuwa jate. Ku ŋa na kiɲe tanni, an na salli jira ge, an na yanqi, salli haxati su ga ra, an na sage salli jira gene. Abu Dawud nan ke riwaya na mani koyino yere, nanti, a ti annabi ti, ladan pore ni horo binne ɲi, yaxaru ɲimme no a tu. Bon, o ga na ti yu'rifu na ɲa ri ŋa, a ro ni a time ŋa bakka, o ni hilli su kuma me. Ladan ni horo binne ɲi, time ŋa yaxaru ŋa tu. Ken bire ŋa ke tan ken pore ŋa na i sasa. La, an ke ŋa ri ladan ŋa nta kutini bakka ŋa, an na mani ɲaana. Gelli an ga Alla da ke tu. Yani, sere be n be ga na i sasa, an ga tu nanti, n ke lada banga be a da ri ni xason 15 ɲi. Gelli, gelli na sare, minga, gelli na ro lada ŋa ri minga kiɲe ke xason dati, n ke lada ntuinte na ta changer ne. An ke ken pakati ga na kiɲe tanni, an ke na lada n kuwara. A ga da ɲanga di muron le 15, le 15 ga na kiɲe tanni, xalas, an na du konte, lada, an na lada ɲa di keta. Ma le 20 ɲa ga ri, libto karage ga ri, ma ga gemme haxati be, an na kumbito ɲa. Ku ŋa na dangi keta tanan na yanqi, parce que a da yanqi ŋa an Alla dan pakken tu, nan ta ro no ke xason pakken ɲi. I be ga na yanga nta ken tu keta, alli ni maniya keta na horo ku bugu me do, annabi hagar horo ku explique a ga da moxo be sasa nanti horo binne ɲi ni, ken bire ŋa, ewa, time ŋa yi, yaxaru ɲimme no a tu. An ke ɲimme ga ladan pore ŋa ri nten tu, sere be ga yiti lona, lonta kurumbay. Alla dan jara be arno daga kisi, ke wa tiran kita ke ŋa ni ladan pore a ga nta kutini abada. An da mani ɲaana? An na hore ke hayi. A ga da ni an ga ladan pakke tu tani, annabi ga da solution hanan kina ŋa, an ga tu nanti ke bita haqqen loro le 15 ɲi, ken pati ŋa kiɲe ta, an na ro. An ga nta ken tuxa, an nan bita haq, bito karagi ta ko kunnu ŋa. Xa mani ke be n be ga n pasu ken cu, ken an ga nda tike to, da tike ga na kiɲe ta an na ro, an da bu ki dangi ga ra na yanqi. An ga nta ken tuxa, an na mani ɲaana, an na hore ke hayi ni. Yala ke hore be garni ŋa. A do ladan pore nan bana min ta bana. An na toxo an pore ke hayini. Hore ke do ladan pore ŋa na bano haxati be ke ɲaana an ke ladan pakatin. An na toxo hore ke hayini. Ken pore, hore ke ga na changer, ga ɲa couleur tana, ken na koy nanti watte ke hore ɲa ga ke ta ladan dangi. An na yanqi. Ke ga n xota maxa xa. An na mani ɲaana. An ga dum do dati be ken dati ga na kiɲe. A ga ra i sasa, aywa, an ken xalle dati banen tayi, an uwe dati ŋa yi xa, an ken tata ŋa ɲi ron dati be ken ni bane. Horo ku menu hilli xa, an ken ti bakameri, ken watten pore ay ba ken lada horanti bakameri. An ga hibe ɲaana ken di keta, annabi ga ra diga mbe kan na ɲaana kundu ɲi, an ga ɲi bita haqqe be taxunu, An na ke me a taxunu, a ɲa haxati su yi keta. An ga bito karagi a taxunu, an na taxu, an ga bito timme a taxunu, an na taxu, an ga bito ɲeri a taxunu, an na taxu. Arno ken Quran do dangani hadisi bane ke di. Ke mushkila be go maxa sasa, ken ɲa itti huncin xibare be ga duna di. Itti hunce, kara yigo a wutunden cire ni, a wutunden cire. O ga na seheno xoso kuna do yaxinto ɲa, i benu di kinanu ga wutu do me. Mais be ga na an ke ɲaxinte ga heti mankina, ewa, duna xenpe, an ke ŋa duna xenpe, sino karagi noxon, sino sigi noxon, anta, a ga nta me ŋalla, itte imme, uti imme an ke dangani, duna kare ga heti. Ken bire o ku raxenta kun xibare di. O nta do kun. O na do soro benu di kinanu ga da wutu do me ya. Ga gemu kinun ŋa, i do kinon da wutu do me. Donc, sababu dangani, sababu be sharia nga dunge sababu be diga men na ko a kama. Sere be ga na ŋa na ken ɲi itti hunce wutu. Itti hunce keri maninya a banga be a di, arni a na lada ke ɲaxamina maxa, a na durumbana kane do halle su kapme. Ken bire ŋa a tano a na gilo nan dangi am ladan pakendi. Tano ay mexara ɲana a na yigo ladan kutu lew. Yo, nda simma soxi enta di sere be a ga ra ladan kutuwa, digamen taran ken jenne ɲana abada, har lada ga bara ŋa digamen takin kam. Mais ke be mbe lada nga dume de ya, lada nga ɲi bito karage ya maxa, lada nga ɲa ma 20 bito ya maxa. Yala ke hore ni lada ɲi ba ma lada heti, tuwanu nda me soxi yere moxo siri siri. Xa haqiqa, o ga na sage kate annabi digan xannu kuy. Inshallah, solution ŋa di. Yo, ke su ni mana do xote ɲini. Awre hiti nanti, nke ga digame ke be kono, nanti ke ɲini 100%, komi tuwamballu ŋa kono, ko nanti wuli bali. An ga sere su ŋa ra ga sene kunu ŋa, nke ga digame ke be ko bamaran kan ɲini. Yo, na ke go manti wuli bali gari, wono ga, sorry, ga kan mushkila na ma giri gadi. Yo, ga Mauritanie ndo, wa Karabanu, kara ɲini, to bamaran kan ham Sénégalais. I ga na ti wuli bali awre mana ti ke ga digame ke be ko an ta gilli. I ke digame ke ke ɲini. Haqiqa, kaba ko gore ɲoni ke muku ko ke bidiyangu mu ɲi ganni, i ga na digame be ko i na ti keni wuli bali ɲi. A raga. Mais har sasa, subhanallah, ma al asaf shadid, sun ku benu ga ti ni sunna gumu ɲimmenu gadi, an na ŋalli ga digamen kono, i ga ti ni ke xalle ke ani 100%. Ken ni a ga hibe be ko ni tuwano ŋa soro ŋa hala, a nan tuwan bala kunya ko toron. Parce que an ken piti har bana li sasa, ken bire ŋa, tuwaxu ke yuruwante ɲini, an nan xalle ke a kono. O ga ke be kono, no xalle ɲa kono, wa jikki nanti ke ɲini sawaba ŋa, xa ke ŋure nanti sere be do nda me soxi na ta kaba na gare ɲa do ta ken kono sere su dangani. O ga ke be ŋalla itti huncen xibaren di, sere be ga da itti huncen ŋutu, a ga ra ladan gilondi, an na mani ɲana, halalla, o ga ra ko moxo be, an na horo kuwa hayi. Hore ke jate laga hala. Hore ke be mbe, a ga jida, an ke ɲi bito karaga ɲana ladandi. Xa sasa an ta ge 20 bito ɲana. Est-ce que an bito ku karagi dan 20 ke bito i horo nan bana? I horo ŋa na i ganta bana ta maxa har sika. An bito ku karaga timme noxo be, hore ke ga changer noxo be ta ke ɲana ladan ɲemente ŋa, an na yanqi, an na salli, a ɲeme. Ke na ladan ɲemente ɲa. Xa ga na sasa horon ko, horon bano a toujours hore ke, horo ko amma différence su kiti do me naxa. Amma différence su kiti do me naxa. Problème ke hayno ɲi sasa nanti, an ke maxa lada ɲini, yala lada ni ma lada heti. An da horon pa, amma différence kiti hilli do me naxa. Bon, himbe ga konni kendi, tuwanu to xiran pay no ŋani xadi. Kebe mbe ga koni no ŋani, nanti haqiqa, a kontere lada ɲi. A kontere lada ɲi. Hara gana ya gana hungu bito 15. I gonti tanna konte lada ŋa bito 15 ganti. Xa haqiqa toro na bito 15 ko nanti. Bito lada ŋa dang bito 15 ta a ɲana watte ɲi. La, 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 i da ken ko do maniya, yaxarun po gabe ɲi, inta dangini bito 15 di bane. A hillandi, bari lada ŋa na hungu bito 15, an ga wuce be ɲana senna gondi, ken ŋa logono dinanta, an ga hibe me ɲana lada. Ken xani contraire ɲi, o daga moxondi. Ken palle, sharia nasun tano, xotti xullen tano hibe mbe ga tini, lada tanda dangi bito 15, a ranta dangi bito 15. Ken dalili xullen ta ken kamma. Ken bire ŋa, a ga na yi, a do hore ke sunda banuwa, hore ke su, a do lada ke horen cu su ga mbana, gelli jongera ma bito 15, ma 20 bito lada ɲen. Lada ɲen. Ma an ga na siru hagatin be. Parce que sababu a hagari hibe mbe ga da mbugu bito, Allah dandi na dege, ken ni maniya itti hunce ɲa na dege. Ibn Uthaymin rahimahullah, a da digamu hilli, nda digamu hilli ŋa ke masala de. Digam pana, a ta ga na yi sasa, Allah da ŋa na dangi. Lada ŋa na dangi, an ga da itte ŋutu, a ga ɲama maxa. Ken bire ŋa, an na kontere lada ɲi, a do horo ke su ga mbana su, an na kontere lada ɲi, bito 15. Ken bire bito 15 ŋa na timme, an na seno. Digam pillandi, ŋa da hibe ŋa ra dangani, a ti tana docteur nun tirindi. Docteur nu ɲana ke hitu dinanta tuwano ŋa. An na daga docteur ne yala nda nke hore be nke hore ŋa dangini hakken. Keni lada ɲi ba ma keni hitana sababu tana. A ti docteur ŋa na tanda lada ɲini su. Ken ke a ga na continue har na pun bito 15 ya continue maxa lada ɲi. Ken bire ŋa masala ke du do te ɲana di. O ga kebe ŋalla ken ni a nanti an ga da itti hunce ŋutu su a ga da gilondi an ɲime na horo ku jate laga. Horo ŋa ta bana tan ɲa ɲime. Ken da koy nanti lada ke hakatinga dangi ta bana ken hore kunduɲe. Xa horonga bana toujours an continue na manda sigi noxu be, ken bire ŋa ken continue lada ɲe. Ken o no ke ŋa la o to a woni kiyai. Ken ŋure hetina ndi serbe tana ga diga mbe kono gareni. Voilà. Koy ngara kagara moxo be tuwan bala gunta gumance ɲi wani na koy nanti sere moxo gabe gara. Ana sikki ki ga kebe bane tu a su hay kenya. Parce que a ken da kitabi bane ke gara. Ma hillo. A ke magi gara kebe bane su ko tuwagun kane da halle su hay kenya. Ni tuwagun ɲurwante ɲeni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Tuwagun sono na me kamma kamma daga na magan kinya Allah subhanahu wa ta'ala. Tirilla yana tuwana gore nga garina ni masala igwa hukka nga ta labar. O gana jate lagi Ibn Umar, Umar ibn al-Khattab reme, Abdullah ibn Umar. Ani Allah faren tuwana, tunan tuwana gore gore ani suge ma daga nanti sere sumani Allah faren sunna appliquer ne ko Abdullah ibn Umar. Ken tano. Hari Allah fare anda gilli Makka na li Madina, Allah fare nga taxu no be sallallahu alaihi wasallam taxu no ŋaniya. Ken biren hari Allah fare nga tanjino ban, a daga tanjino ŋaniya. Tellement a ga Allah fare munda, a ga Allah fare cunnantu, a ga dabar no a ga mundu mo. Mais kaba kumpari no sunna xote gwana ken to adi kam idan ke to gore hi gwana to man kendi. Kendi kanga na koy nanti sere be gana salli hurenga, ken birenga, qiratu baraje nga ɲana, gidi gore go, Uhud gide moxo, ko sere be no ga kermis to, ko huta gide moxo, ken baraje nga ɲana nda. An gana salle nan ceda burunte nga, ken me hillo a ɲana nda ngani. Amma saxay, ati non, non. Adi kame to, ke hay gada hiri, ken bira gada gatini diga be ke ɲa sababa nga, ti qiratu gabe baraje gabe di ke hiri. Ken bira ken da koy nanti, Allah ni to gana gore ni me, ka to ala lemme go an kandin. Sikati sere abba nga ber ke be me ga du jatene to ana gore manna ma papa. Allah ga no suru ko manten do sababa gebe. Ngara kebe go tagu mancengi ni sere be anga nga lagat ni ke ga ti kebe tu an tagilli. Maga ti kira wa lege senya kane da kiya kanda. Ho heti to ambala gon tagu mancengi ni. Allah ga no do sababa gebe di. Tayib. Onda dangino ngani gadi. O hadisu be su ko takriban hankan cuna ke diga mene akamma. Yaxare tana gadi, wa an Hamna qalat, kuntu ustahadu. Hamna, ki Hamna, Abi Talhata yaqenyeni. Ati ke gani yaxare yayi, ke watti mene ɲi kita, ke ngani lada watte hore ɲi kitana, inda ro lada ndin tabakka. Kuntu ustahadu, ke ɲi ro lada ndi haidatan kabira. Ila da ki xorono shadida, a xoten xani forenga bi gabe ɲamba kiya, a dallana. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allah farenta dangani, innama hiya raqdatun, ati kini dampunde ɲi mina shaitan, shaitan dampunde gwa haga dan kita, kinya Allah da ke gabondi. Aru ke bane ba ga ta dangani ɲime ɲini, asu ani bane. Shaitan dampunde dan kita, aya sabu ba horen bugu ɲime nga, shaitan dampunde ki me to aron tawre ni maniya. Yani shaitan de hinya ga ma maga. Parce que hore ke gabo kita lew, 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 a durumba maxa, an ta xila dan paxatintu, an ta xa tu ewa kita, ewa, ke kam, kanni ladan porenga, kampeti ladan porenga, an ta xa kuncu bakka medi. Xa kenga ɲa kita faren ta ti fatahayyadi sittata ayamin. Ata nga an ta xa tu kita, an ta xa ladan paxatintu, an ta xa tangani bita hakke be meɲana me kita. Kita an kana bito tummi taxu. Bito tummi ɲa ladan di. Aw sab'atan, manna bito ɲiri me ga ɲa ladan di. Thumma ightasili, kenga na dangita, an na yanqi. An ga an ta xa Allah dan tu, ken biren ŋa hore ke ga nta ŋa la bito tumi ɲa ladan di, manna bito ɲeri ɲa ladan di. Fa iza stanqa'ti, an ga na du senondi lew biran be, fa salli 24, an na 24 ɲa sallini. Yani, a ga na bito tumi ɲa ladan di. Mani men toxo xason di. 24 a tana ke ɲa sallini. Aw 23, manna 23 ɲa sallini. Ken ŋure nanti gella an ga na bito ɲeri a na ga du dangana ladan ŋa. An na 20 ke do bito 30, an na ke ɲa sennaxu, an na ke ɲa sallini. Wa sumi, an na sumu, wa salli, an na calli. Fa inna dhaliki, an dan ke moxo be i ga da ko nan ga na ɲa kundun ŋa su, yujzi'uki, ki ke ŋa n baka. Wa kadhalika faf'ali, an nan toxo ɲa kundun ɲa xaso su. Kama tahidu nisa, ko yaxarun ŋa ladan ŋa la moxo be. Bito tumi, bito ɲeri. An ga na bito tumi a ɲa, an na 24 ɲa senna, sallen ŋa. An ga na bito ɲeri a ɲa, an na 23 ɲa, ewa, sallen noxon di. Wa an Ummi Atiyya, hadis la ga baka Ummi Atiyya, qalat, Ummi Atiyya ti, kunna, i kun ɲaxarun ɲi, Alla faren kapalle ɲaxarun ɲi hay gogu nati, i kun ɲaxarun ɲi Alla faren paxatin ŋa, la na'uddu sufra, i nta horo sawancaŋu, horo sawancaŋu ni mane, hore be ga xo xo puri moxo ŋa, a bugunte xo puri, yani a na xo mutte ɲa, a do ke ɲa nti ntame, wal kudra, a do hore be budanto ŋa ni ba'da tuhri shay'an, i kuma n ke ɲa tini, i so na xo n palle, gelli hore ga na buge hibe do mutte ŋa n bana, ma ke ŋa hore ga buge hibe budante ŋa ni, i kuma ni kun jatene hohoy, i nta kun jatene nan dille ron la da digari. Ken biren ŋa, hadise tana ri, wa an Anas, hadise mbugu Anas maxa, anna al yahuda, nanti yahudiyanu, kanu, yahudiyanu ɲa, idha hadatil mar'at, gelli yaxare ŋa na ro ladan di, lam yuwakiluha, i nta i galle maxunu, yani, fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, Alla faren ti i da ŋa ni, isna'u kulla shay, na yaxaren toxo ladan di, a ga na hoho su dabari illa nikah, xa maxa saqalle maxu ɲa dabari. Yahudiyanu ɲi danga ma an pakkan taxun dabari, yaxare ŋa na ro ladan di, i da nta yigene dome, i da nta taxunu kompe banen di, i da nta masaran, i da na toro bakka yallu, Alla faren ti ay hoga, isna'u kulla shay, hoga daga saga gala dabari, na wuti galle maxu, a do na lo kompen di, na lo wa banen di, na lo katangun dabari, moxo men su ga daga saga gala dabari, illa nikah, ma ga nta ti saqalle maxu n bane, xa maxa ken bane ya dabari. Wa an Ummu Salama, Ummu Salama ga hadisa lage bakkayi, a ti, كانت النفساء, yaxari xaraxanten ɲi, تقعد, a ga taxunu, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren paxatin ŋa, بعد نفاسها, a xaraxan palle, yani a sareyen palle, 40 يوما, 40 bito. Yani, yaxare be ga na sare, a ro no xaraxan ɲa, an ga tu xaraxan xa do lada, i su ni kiti bana nukuwayi. Lada ŋa n kumana sallen ŋa moxo be, xaraxan nan kumana sallen ŋa kundu ɲeyi, a ga n kumana sakallen maxa ŋa moxo be, a nan xaraxan xara seren kumana sakallen maxa ŋa kundu ɲeyi, a ga n kumana, ewa, toxo, hintara ŋa moxo be, i su na xo kiti bana ɲa, i kitu mpo gabe ya di. Yani, i nan kumana ho hoy. Comme hadisi tara gara bangani moxo be, hari ken ŋa n taxa maxa yere. Lada gume, sere be ga lada ni, hebe ga xaraxandi. Ke be ga nta salli, ni ga nta sumunu, ga nta tanana sume ke tugana, i nta sallun kun tugana. Voilà. Ken biren ŋa, Ummu Salama ti, kum Alla faren paxatin ŋa, yaxare ŋa na sare, a ɲi 40 bito taxunu, xaraxan noxon di, yani a nta sallini, a nta sumunu. Ke wure heti nanti, ewa, 40 ke bito ni forsa ɲi. Yaxare ŋa na sare har lenki, horen ga kutu bakka, xaraxan poren ga kuti ken kota su, a sallini, a sumunu, a ga na liga kina da, ewa, a tampiyen caba buga he, i na sakalle maxa dabar ho honte. Voilà. Xa a xanunten ni nanti, kine na maxa sa jo sakalle maxa dabar nda batten, parce que yaxaren tampinten ni a sare, ba tara daru daru me. Ken biren ŋa, a nta, yaxaren ga ro xaraxandi halle ken tanni, horen ga na kuti hara kota, a sallini a sumunu wa. Horen ga na ga ma kuti biran be nan kiɲe ma 40, ken biren ŋa na continue ka 40 ŋa. Kubenu ga ti 40 ke di da, ko 40 ŋa ti mi hari horen ga ma kuti, a na yan xera salli. Mais haqiqa ŋa ni ke be xempen tay, hara ga na hungu 40 ya, na toxo horen ma kuti, xaraxan pore ɲa gari su, a na walla ma ga na kuti a ga timbe. Alla ga no daga su ko manten ŋa mundi sawaba. Dars ke gilo, xa ga nta tani a na hanca bu dangani, masaxaye, tumba ke garna di, walla ɲa ga na ga no daga su ko manten ŋa mundi sawaba. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.